Дыууын цыппӕрӕм ахуыр. Двадцать четвертый урок. Рагон ирон хъӕу. Старинное осетинское село. Изучив материал этого занятия, вы узнаете, как спросить название села, города и так далее, как рассказать о действиях в прошлом, как выразить сожаление, как запросить информацию о фамильной башне, как обратиться к собеседнику и спросить, откуда он и где он живет, как спросить о принадлежности предмета. Но чтобы все это вы смогли правильно сделать, вам нужно выучить слова и выражения. Ай. Этот, это, это. Ай цавӕр хъӕу у? Это какое село? Быдыр, быдыртӕ. Плоскость, равнина, поле. Мах ацыдыстӕм быдырмӕ. Мы пошли в поле. Алидзын. Сбежать, убежать, переселиться. Хохӕй бирӕ адӕм алыгъдис быдырмӕ. С гор много людей переселилось на равнину. Тъӕпӕнсӕр. С плоской крышей. Барзыхъӕу ӕз федтон тъӕпӕнсӕр хӕдзӕрттӕ. В Барзикау я видел дома с плоской крышей. Уӕлӕ. Вон, наверху, далеко, вдалеке. Уӕлӕ уым ис хъӕу. Вон там село. Ссӕуын. Взойти, взобраться. Ды къуыбырмӕ ссыдтӕ? Ты взобрался на холм. Куы. Ведь, то, союз. Фатимӕ, ӕз дӕ фысымуаты куы федтон. Фатима, я ведь тебя в гостинице видел. Фӕсмон. Раскаяние, сожаление. Мах ууыл нӕ фӕсмон кодтам. Мы не жалели об этом. Мы выучили слова и выражения, а теперь перейдем к словоупотреблению. Спросить, что это за село, как оно называется, можно так. Ай цавӕр хъӕу у? Это какое село? Аналогично. Ай цавӕр город у? Это какой город? Ай цавӕр хох у? Это какая гора? На подобный вопрос можно ответить полным предложением. Ай у Хӕрисджын. Это Харисчин. Ацы хъӕу у Хӕрисджын. Это село Харисчин. Ай у Джимарайы хох. Это гора Джимара. Можно ответить кратко. Ай цавӕр город у? Это какой город? Алагир. Алагир. Выразить сожаление можно, употребив слово Фӕсмон кӕнын. раскаиваться, сожалеть. Мах дӕр уырдӕм бацыдыстӕм, фӕлӕ фӕсмон нӕ фӕкодтам. Мы тоже туда пошли, но не пожалели об этом. Ӕз дӕр ахӕм чиныг балхӕдтон, фӕлӕ фӕфӕсмон кодтон. Я тоже купил такую книгу, но пожалел об этом. В отрицательном предложении отрицательная частица ставится перед вспомогательным глаголом. В осетинском языке при наличии отрицательного местоимения отрицательная частица не употребляется. Мах мӕсыгмӕ сбырыдыстӕм ӕмӕ фӕсмон нӕ фӕкодтам. Мы взобрались на башню и не пожалели. Ӕз уым никӕд уыдтӕн. Я там никогда не был. Запросить информацию о фамильной принадлежности башни можно так. Уӕлӕ уыцы мӕсыг кӕй мыггаджы мӕсыг у? Вон та башня, чья фамильная башня? Уӕлӕ уый кӕй мыггаджы мӕсыг у? Вон это чья фамильная башня? Ответить следует так. Уый Дзасохты мыггаджы мӕсыг у. Это фамильная башня Дзасоховых. Обратиться к незнакомому мужчине и спросить, где он живет, следует так. Хорз лӕг, бахатыр кӕн, ам цӕрыс? Мужчина, извините, вы здесь живете? С аналогичным вопросом обратиться к незнакомой женщине можно следующим образом. Хорз ус, бахатыр кӕн, ды кӕцӕй дӕ? Женщина, извините, вы откуда? Вспомним обращение к незнакомой девушке. Нӕ хо. Буквально наша сестра. Хорз чызг. Буквально хорошая девушка. Обращение к незнакомому парню. Лӕппу. Буквально парень. Посмотрите видеофрагмент и прослушайте полилог. Группа гуляет, осматривает окрестности Фиагдона. Гости из Турции впервые увидели старинное осетинское село и дома с плоской крышей. Ай цавӕр хъӕу у? Хидыхъус, йӕ цуры та Хӕрисджын. Ацы хъӕуы бирӕ адӕм цардис, бирӕтӕ дзы быдыры хъӕутӕм алыгъдысты. Тъӕпӕнсӕр хӕдзӕрттӕ дӕр дзы ис. Мах ахӕм хӕдзӕрттӕ никуы федтам. О, рагон хӕдзӕрттӕ тъӕпӕнсӕр уыдысты. Уартӕ уыцы мӕсыг цы бӕрзонд у! Мах сӕрды ахӕм мӕсыгмӕ схызтыстӕм, бӕрзондӕй ком тынг рӕсугъд у. Ӕз та уӕлӕ Цымытийы хъӕумӕ ссыдтӕн. Фатимӕ дӕр мемӕ куы уыдтӕ. О, хӕрдмӕ зын цӕуӕн у, фӕлӕ фӕсмон нӕ фӕкодтам. Хъазыбег уӕддӕр уыцы мӕсыг кӕй мыггаджы мӕсыг у? Нӕ зонын. Мӕн ацы сылгоймаджы афӕрс. Хорз ус бахатыр кӕн. Ам цӕрыс? О, ам цӕрын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕртӕ уыцы мӕсыг кӕй мыггаджы мӕсыг у? Уый Гуытъиаты мыггаджы мӕсыг у. Мӕхӕдӕг дӕр Гуытъиатӕй дӕн. Мӕ ном Серафин. Тынг ӕхсызгон нын у. Сымах та кӕцӕй стут? Мах та Дзӕуджыхъӕуӕй стӕм. Мӕнӕ нӕ туркаг уазджытимӕ хохмӕ ӕрбацыдыстӕм. Ӕгас нӕм цӕут. Читайте и слушайте полилог еще раз. Повторяйте каждую реплику за диктором. Ай цавӕр хъӕу у? Хидыхъус, дарддӕр та Хӕрисджын. Ацы комы бирӕ адӕм цардис, бирӕтӕ дзы быдыры хъӕутӕм алыгъдысты. Тъӕпӕнсӕр хӕдзӕрттӕ дӕр дзы ис. Мах ахӕм хӕдзӕрттӕ никуы федтам. О, рагон хӕдзӕрттӕ тъӕпӕнсӕр уыдысты. Уӕртӕ уыцы мӕсыг цы бӕрзонд у! Мах сӕрды ахӕм мӕсыгмӕ схызтыстӕм, бӕрзондӕй ком тынг рӕсугъд у. Ӕз та уӕлӕ Цымытийы хъӕумӕ ссыдтӕн. Фатимӕ, ды дӕр мемӕ куы уыдтӕ. О, хӕрдмӕ зын цӕуӕн у, фӕлӕ фӕсмон нӕ фӕкодтам. Хъазыбег уӕддӕр уыцы мӕсыг кӕй мыггаджы мӕсыг у? Нӕ зонын, мӕнӕ ацы сылгоймаджы афӕрсӕм. Хорз ус бахатыр кӕн, ам цӕрыс? О, ам цӕрын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕлӕ уыцы мӕсыг кӕй мыггаджы мӕсыг у? Уый Гуытъиаты мыггаджы мӕсыг у. Мӕхӕдӕг дӕр Гуытъиатӕй дӕн. Мӕ ном Серафин. Тынг ӕхсызгон нын у. Сымах та кӕцӕй стут? Мах Дзӕуджыхъӕуӕй стӕм, мӕнӕ нӕ туркаг уазджытимӕ хохмӕ ӕрбацыдыстӕм. Ӕгас нӕм цӕут. Аныхас кӕнӕм. Уӕртӕ уый цавӕр хъӕу у? Цымыти. Уӕлӕ уый кӕй мыггаджы мӕсыг у? А теперь мы познакомимся с грамматикой этого урока. Запомните спряжение глагола Уӕвын. «быть» в прошедшем времени. Единственное число. Ӕз уыдтӕн. Я был. Ды уыдтӕ. Ты был. Уый уыдис. Он был, она была. Множественное число. Мах уыдыстӕм. Мы были. Сымах уыдыстут. Вы были. Уыдон уыдысты. Они были. Ӕз Мӕскуыйы уыдтӕн. Я был в Москве. Мах денджызы был уыдыстӕм. Мы были на море. Большая часть непереходных глаголов в прошедшем времени спрягается по такому образцу. Единственное число. Ӕз бадтӕн. Я сидел. Ды бадтӕ. Ты сидел. Уый бадтис. Он сидел. Она сидела. Множественное число. Мах бадтыстӕм. Мы сидели. Сымах бадтыстут. Вы сидели. Уыдон бадтысты. Они сидели. Ӕз къӕлӕтджын бандоныл бадтӕн. Я сидел в кресле. Сымах та диваныл бадтыстут? А вы на диване сидели? Имена существительные в направительном падеже принимают следующее окончание. Падеж направительный. Вопросы. Кӕмӕ? К кому? Цӕмӕ? К чему? Кӕдӕм? Куда? Окончание единственное число после согласных. Мӕ. Коммӕ. В ущелье к ущелью. Хӕдзармӕ. Домой к дому. После гласных. Мӕ. Скъоламӕ. К школе в школу. Мадинӕмӕ. К Мадине у Мадины. Множественное число. Ӕм. Нывтӕм. К картинам. Хъӕутӕм. К селам. Кафемӕ дӕ хонӕм. Мы приглашаем тебя в кафе. Ӕз цӕуын театрмӕ. Я иду в театр. Мах бадзырдтам Аланмӕ. Мы позвали Алана. Лӕппутӕ кӕсынц нывтӕм. Мальчики смотрят на картины. Ӕрбахӕццӕ стӕм Цъӕйы комы хъӕутӕм. Мы доехали до сел Цейского ущелья. Выполните упражнение. Спросите собеседника, что это за село. Река, город, море. Ай цавӕр хъӕу у? Хидыхъус. Где есть дома с плоской крышей? Ацы хъӕуы тъӕпӕнсӕр хӕдзӕрттӕ ис? О, Ис дзы тъӕпӕнсӕр хӕдзӕрттӕ. Какая высокая вон та башня! Уӕртӕ уыцы мӕсыг цы бӕрзонд у! О, бӕрзонд у! Вы тоже были в том селе? Уыцы хъӕуы сымах дӕр уыдыстут? О, уыдыстӕм. Когда вы приехали в этот город? Ацы горӕтмӕ кӕд ӕрбацыдыстут? Знон ӕрбацыдыстӕм. Спросите, кто где живет. Хорз ус, бахатыр кӕн, ам цӕрыс? О, ам цӕрын. Нӕ, ам нӕ цӕрын. Когда вы здесь были? Ам кӕд уыдыстут? Сӕрды. С кем вы приехали в горы? Бахатыр кӕнут, ам цы кусут? Мӕнӕ нӕ чызджытимӕ хохмӕ рбацыдыстӕм. Спросите о принадлежности чего-либо. Ацы чиныг кӕй у? Аланы. Ахуыр кӕнӕм ирон ӕмбисӕндтӕ. Иунӕгӕй хъӕды мӕргътӕ дӕр нӕ цӕрынц. В одиночку и птицы в лесу не живут. Подведем итоги. Проверьте себя, чему вы научились.